eğlendik, ip atladık, spor yaptık. Ondan sonra mangalımızı yaptık. Teşekkür ederim belediyemize. Bura hakkında yapılan mangal kısmı falan gayet güzel. Ümraniye Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz böyle bir yer yaptığı için. Ümraniye Belediyesi'ne bu güzel piknik alanını yaptığı için teşekkür ederim. Burayı çok sevdim ve buranın oyunları çok güzel. Bu piknik alanını bize verdiği için Ümraniye Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Ben çok beğendim. Karşıyaka, biliyorsunuz biz Avrupa yakasından geliyoruz. Asya yakası olarak Ümraniye Belediyesi'ni gerçekten tebrik ediyorum. Cani gönül. Burası çok güzel oyun oynadı. Ben burayı çok beğendim, çok güzel. Hep parklarda oynadık, yarışmalar yapıldı. Çok güzel oldu. Muhteşem bir yer, çok beğendik ve sürekli geleceğiz. İlk defa gelmiştik, çok memnun kaldık. İlk defa geldim, fevkalade buldum. Mangal kısmına hayran kaldım. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Burası çok güzel olmuş, çok beğendim burayı. Çeşmesi, parkı, her yeri çok güzel olmuş.